レルヤ。ハレルヤ。2026年6月14日の礼拝を始めます。皆さん、お立ちください。賛美歌539番を賛美します。聖書購読、詩編39編、1節から7節。Psalm chapter 39, verse 1 to 7。詩編39編、1節。私は言った。私は自分の道に気をつけよう。私が舌で罪を犯さないために、私の口に口輪をはめておこう。悪者が私を前にいる間は。私はひたすら沈黙を守った。良いことにさえ黙っていた。それで私の痛みは激しくなった。私の心は私のうちで熱くなり、私がうめく間に火は燃え上がった。ここで私は自分の舌でこう言った。主をお知らせください。私の終わり、私のどれだけなのか、私がどんなに儚いのかを知ることができるように。ご覧ください。あなたは私の日を手幅ほどにされました。私の一生はあなたの前ではないのも同然です。誠に人は皆盛んな時でも全く虚しいものです。誠に人は幻のように歩き回り、誠に彼らは虚しく立ち騒ぎます。人は地に蓄えるから、誰がそれを集めるかを知りません。主よ、今私は何を待ち望みましょう。私の望み、それはあなたです。お座りください。聖歌467番を賛美します。国の心地する。「
ルベルト兄弟、お願いします。Maaari po ba tayo tumayo para sa panalangin? Let us pray. Heavenly Father, thank you Lord for this morning, Panginoon. Nagbibigay sa amin, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo, sa pag-ibig mo, Panginoon, na aming narapanasan sa araw-araw, Panginoon. Salamat sa pag-iingat mo, Panginoon, sa nakaraang isang linggo, Panginoon. At patuloy, Ama, sa umagang ito, dalangin namin, Ama, na ikaw lamang po yung may taas sa umagang ito. At yung araw na ito, Panginoon, is binibigay namin sa iyo, Panginoon, para lamang po sa iyo, Panginoon, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, at sa umagang ito. Dinalapit din po namin sa iyo, Panginoon, ang buong kabuuan ng gawain, Panginoon, sa mga salita mo, Panginoon, na maihahayag ngayong umaga. We pray, Panginoon, na pagpalain mo ito, Panginoon, na hindi ito masayang, Panginoon, na magamit namin ito, Panginoon, sa pamumuhay namin bilang iyong lingkod, Panginoon, to be your representative, at makita, Panginoon, ng mga tao, especially yung mga hindi pa nakakilala sa iyo, Panginoon, kung gaano ka kabuti, kung gaano ka ka-powerful, Panginoon, through our life, Panginoon. Problema sa mga bawat isa, Panginoon, na maging ilaw, Panginoon, sa mundong ito, Panginoon. At dalangin din namin, Ama, Panginoon, sa iyong mga lingkod, Panginoon, sa mga pastor, Panginoon, Pastor Louie, Pastor Kenjo, Panginoon, Pastor Zach, Panginoon, patuloy, Ama, na ikaw yung magbigay sa kanila ng kalakasan, Panginoon, magbigay sa kanila ng wisdom, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. Palain po sila, Panginoon. At alam namin, Ama, na bibigyan mo sila, Panginoon, ng malakas sa pangatawan upang mas makapaglingkod pa sila sa iyo, Panginoon. Ganun din, Panginoon, kay Ma'am Naomi, Panginoon, sa aming siya ako, Panginoon, na ginagamit mo upang ma-extend, Panginoon, ang language barrier, Panginoon, namin sa Japan. At sama-sama kami, Panginoon, na maglingkod sa iyo, Panginoon. Maraming salamat po, Ama. At sa umaga nito, Panginoon, alam namin, Ama, na magtatagumpay kami dahil sabi mo nga sa iyong salita. 2 at 3 nagtitipon sa iyong pangalan. Nandun ka sa kalagitnaan, Panginoon. Kaya alam namin, Ama, na anuman pong gawa ng away, ito hindi makakagambala, Panginoon, sa iyong gawain, Panginoon. At alam namin, Ama, na magtatagumpay kami dahil ikaw ang kasama namin. At wala kaming dapat ipangamba, Panginoon. Maraming salamat po. Muli, Ama, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa pag-ibig, Panginoon, na pinaparanas mo sa amin mula noon. Hanggang ngayon, Panginoon, yung unconditional love na binigay mo sa amin kahit na kaming, Panginoon, is hindi ka mahal-mahal, Panginoon. Kahit kami, Panginoon, is palaging nagkakasala. Kahit kami, Panginoon, is marami kami pagkukulang, Panginoon, pero patuloy, Ama, na minamahal mo kami, Panginoon, ng buong puso, Panginoon. Kaya, Ama, maraming salamat po, Ama, at dalangin din namin, Ama, sa buong mundo na nagdiriwang, Panginoon, ng ganitong mga gawain. We pray, Panginoon, na ikaw yung manguna. Dalangin lang namin, Panginoon, na ikaw yung maitaas sa araw na ito, Panginoon. At ganoon din po, Panginoon, sa mga nangyayari, Panginoon, sa buong mundo, Panginoon. Alam namin, Ama, na ito'y matatapos, Panginoon, at ikaw magbibigay, Panginoon, ng kapayapaan sa buong mundo, Panginoon, dahil alam namin, Ama, na ikaw ay mabuting Diyos at hindi mo hahayaan, Panginoon, na manatili itong sitwasyon ng mga nangyayari sa mundo, Panginoon. Maraming salamat po muli, Ama, at dalangin din namin, Ama, sa mga kapatid namin na wala pa po rito, Panginoon. Ganito po sila, Panginoon, dito sa mga sakyan po na gagamitin nila, Panginoon. Ikaw po yung magprotekta nito, Panginoon, upang makarating sila, Panginoon, dito ng ligtas at sama-sama kami na dakilain ka sa buhay ng namin, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, at sa iyo po namin ibibigay ang pinakamataas na papuri, pagdakilan, pagsamba, at po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.続いて、送られた次は13秒3にしていきます。日本語と英語です。私の味を
う一曲歌っていきます。三浦に抱いて、Hold Me in Your Arms。日本語と英語です。
協力をしまい、第一コリント2章1節から9節です。Today's Bible verse is the 1 Corinthians chapter 2 verse 1 through 9。そして、証をアルベルト兄弟、Witness アルベルト、Brother アルベルト。そしてメッセージがケント先生です。お願いします。今日の聖書の箇所は、第一コリント1節から9節です。お読みします。さて、兄弟たち、私があなた方のところへ行ったとき、私は優れた言葉、優れた知恵を用いて、神の証を述べ伝えることはしませんでした。なぜなら私は、あなた方の間で、イエス・キリスト、すなわち、イエスにつけられた方の他は、何も知らないことに決心したからです。あなた方と一緒にいたときの私は、弱く恐れを覚えていました。そして、私の言葉と私の宣教とは、説得力のある知恵の言葉によって行われたものではなく、御霊と道からの現れでした。それは、あなた方の持つ信仰が人間の知恵に支えられず、神の力に支えられるためでした。しかし、私たちは、聖人の間で知恵を語ります。この知恵は、この世の知恵でもなく、この世の過ぎ去っていく支配者たちの知恵でもありません。私たちの語るのは、隠された奥義としての神の知恵であって、それは神が私たちの栄光のために、世界の始まる前からあらかじめ定められたものです。この知恵を、この世の支配者たちは誰一人として悟りませんでした。もし悟っていたら、栄光の主の十字架につけはしなかったでしょう。まさしく聖書に書いてある通りです。目が見たことないもの、耳が聞いたことのないもの、そして人の心に思い浮かんだことのないもの、神を愛する者のために神に備えてくださったものは皆そうである。Isang pinagpalang umaga po sa bawat isa. 皆さんおはようございます。 Hindi po ako nandito para po umawit. 歌うために来たではありません。 Ngayon po is magte-testimony po ako sa kabutihan po ni Lord sa buhay ko for the past 7 years po nang nag-stay po ako dito sa Japan. 7年間日本にいた間で神様の素晴らしさのことを今日は明かしします。 Unang-una po, gusto ko pong pasalamat sa Panginoon sa pagkakataon po na ito na makapag-share po sa inyo about po sa kabutihan ng Panginoon. まずは神様の素晴らしさを皆さんに伝えることを心からありがとうございます。 Magkikwento lang po ako ng konting yung mga nangyari po sa akin dito mula po nung dinala ko ni Lord dito sa bansang Japan. 日本に着いてからどんなことがあったか少し共有させていただきます。 Una po, year 2019, ayan, nakarating po ako dito ng Japan sa biyaya po ng Panginoon. 2019年に日本に来ました。 And nung pagdating ko po dito, syempre po, sobrang pasalamat ko po kasi po, yung mga nakasama ko po, yung mga senpai ko po dito sa Japan is mababait, hindi sila yung mga bully na parang mga bully na senpai na dahil bago ka, is ganun yung gagawin. やっぱりまずは意地悪な先輩ではなく、本当に優しい先輩に出会えたのです。 And nung una po na na-invite po ako sa church, una po syempre palagi po ako tumatanggi, tapos ang dami po pong reason para hindi maka-attend po sa gawain ng Panginoon. And gusto ko po magpasalamat dun sa senpai ko at sa mga tao po na ginamit ni Lord na hindi sila nagsawa na i-invite ako kahit paulit-ulit na tumatanggi ako. Pero nandyan po sila, paulit-ulit rin po na i-invite ako para po sumama sa gawain ng Panginoon. 何回も私は断ったんですね。聖書勉強会とか、教会とか。
何回も誘われながらも何回も断っていったんですけど、諦めずに皆さんいてくれたのをすごい感謝してます。Then, nung una ko pong pagsama dito, syempre po, nahiya na rin po ako doon sa sa senpai ko na palagi pong nag-aaya sa akin na sumama sa church. So, sumama po ako. And at the start po, syempre po, na-curious din po ako. And sumama po ako sa lahat ng gawain po ng Panginoon. And habang tumatagal po, alam niyo po yun, parang naging observant po ako. And habang tumatagal po siya sa pagsama ko sa mga gawain ng Panginoon, is na-enjoy ko po siya unti-unti. そして、最初は、付き合いで、いやいやで入った教会もですね、周りを見て観察しているうちに、自分も本当の意味で楽しさを感じることになりました。And ayun nga po, dahil nga po sa mga tao na ginamit ni Lord, especially po nung pagsama ko po doon, naalala ko yung pagsama ko po sa Oweta Bible Study every Wednesday. Siyempre nagtataka rin po ako kung bakit kailangan nila pumunta ng every Wednesday, kailangan nila maglaan ng oras, kailangan nila mag-plan kahit pagod sa trabaho, pero pupunta sila doon every Wednesday para mag-Bible study. Siyempre ako naman po, na-curious ako, kaya sumama po ako sa kanila. And doon ko po na-realize, through sa buhay po ng mga Oweta 1K family, yung grabe po pala yung kabutihan ni Lord, every time po na may testimony, tapos nakikita ko kung paano sila ginagamit ng Panginoon. そして、日曜日に聖書を勉強を埋めたところで聖書勉強会をして、なんでみんな疲れてるのに、なんでわざわざそこに行くのかなと、本当に不思議だったんですね。あえてなんでわざ行くのかな。でも自分も参加することになって、皆さんの証とか皆さんの人生をいろいろ分かっていくうちに、もうすごく感動をしました。Kaya po sobrang pasalamat ko po talaga sa kanila na hindi po sila nagsawa na invite ako kahit ang dami kong dahilan. And habang, ayun po, sumama po ako sa paglingkod sa Panata Brothers and sa lahat po ng gawain sa church. And hindi ko po talaga maintindihan ko ano po yung napipil ko na yung, alam niyo po yun, yung saya na nararamdaman ko kapag kasama ko po yung mga tao na hindi ko naman po sila kamag-anak, pero grabe po yung pag-aalala nila sa akin at yung pag-welcome po nila sa akin, parang hindi ko po napipil na hindi ako belong at hindi po ako part ng family. そしてもうそこからいろんな奉仕に、普段の人たちがいろいろ奉仕に行くたびにですね、本当にこの血がつながってないのに私のことを心配して、私のことを気遣って、本当にウェルカムな、もう皆さんの本当の心からのこの受け入れには本当に驚くばかりでした。So, ayun po, dahil po ganun, hindi ko po ma-feel yung, maintindihan yung nararamdaman ko na masaya po ako na kapag nasa church ako, nasa fellowship ako. Kaya po, year 2022 po, nag-decide po ako to follow Jesus. そして2022年に私は本当にバプテスマを受けて神様を受け入れる神様についていくことを決めました。So, akala ko po, nung after ko po mabautismohan, is okay na po lahat, parang magiging smooth, magiging masaya. Pero hindi po pala. Nung nabautismohan po ako and nag-decide po ako to follow Lord, doon po pumasok yung mga problema sa buhay ko. バプテスマを受けたらもう終わりかな、これでもう人生安泰かなと思ってたんですけど、違ってましたね。逆にバプテスマを受けてからこそ本当の意味での試練が入ってきたような気がしたんです。So, nung una po, nung sabi ko, naiisip ko, bakit kung kailang tinanggap ko si Lord sa buhay ko, bakit tsaka pa nagkaroon ng problema, ang daming dumarating na struggle sa akin. Bakit? Minsan tinatanong ko po si Lord na bakit. 私は神様になんでちゃんと神様を受け入れたのに、なんでこういう時にこういう試練が起きたのか、なんでこういう時にこんな神様バプテスマを受けたからこんな問題になるんですかと問いかけたこともありました。 Pero habang tumatagal po, na-realize ko po at intindi po sa akin ni Lord na lahat po ng mga bagay po na pinagdadaanan natin sa buhay, lahat po ng mga struggles natin sa buhay is lahat po yan may purpose. At yung purpose po nun is maganda po para sa atin dahil si Lord po yung naglalagay sa atin sa ganung mga situation. で、試練もすごく嫌だなと思うんですけど、気づかれたんですね。すべての試練にも意味があると。 すべての試練にも神様が許可してくださったことは、僕たちにとって
いいことがあるんだ、いいことに運んでくださるんだっていうことを気づかされることだったんです。Dahil po sa mga challenges na yun na napagdaanan ko, mas na-realize ko yung kabutihan ni Lord sa buhay ko. And nakita ko po na hindi po ako nag-iisa sa bawat laban ng buhay ko. And natuto po ako na hindi ko na problemahan yung mga problema. Parang hinahayaan ko na lang mga problema, na hinahayaan ko si Lord na siya yung mag-solve ng mga problema ko. そしてそこから私はもう自分で問題を解決するのをやめて、神様に、イエス様に問題を解決していただこうと決めました。So, yun po, sa pagpapatuloy ko po sa pagsaserve kay Lord, and ito na naman po, dumating na naman po yung isang struggle sa akin na yung pagpili po sa akin, Pastor Louie as mag-D group leader. そしてルイ牧師が私を D グループのリーダーにするということを決めて、僕またそこで新しい世のまた試練があったんですね。Siyempre po, nung una, nagtataka ako, sabi ko, bakit ako hindi piliin? Hindi naman ako magaling magsalita, and hindi rin naman ako, basta wala po akong kakayahan para mag-share ng salita ng Panginoon, especially po sa mga young people, na anong meron ako, ba't ako yung pinili? なんでこのヤングピーポー、若者に言葉を伝える D グループのリーダーに、聖書勉強会のリーダーに、なんで僕を選ばれたんだろう、うまくもないのにと思ったんですね。Siyempre po, at first po, talaga po nagda-doubt ako kasi alam ko po sa sarili ko na wala akong kakayahan. Pero inisip ko na lang, pinaintindi sa akin ni Lord, na may dahilan kung bakit ako yung pinili ni Pastor Louie, at natuto po ako na mag-say yes kay Lord. そして私はなんでルイ牧師は私をリーダーにしたのかなと自分では分からないんだけれども、神様が許可してくれたならば神様にはいというだけだからはいとお答えしたんですね。 Siyempre at first po struggle, pero alam niyo po yun, habang tumatagal po, kahit na iyon yung weakness ko, yung humarap sa tao, yung magsalita sa mga tao, unti-unti po siyang binago ng Panginoon, at unti-unti po parang na-overcome po siya, kahit yun po yung pinaka-weakness ko talaga. 一番人の前に話すこととか人に話しかけるなんて一番僕の弱点と自分では思ってたんですね。まさかっていうことなんですけど、一つ一つ神様がそれらを変えてくださってたんですね。 Yeah. Kaya doon ko po talaga napatunayan na even po sa mga weakness po natin, si Lord po yung magbibigay sa atin ng kalakasan, siya po yung magpo-provide po sa atin ng mga bagay na kailangan natin, kahit na alam na wala tayong confidence, siya yung magbibigay ng confidence sa atin, at siya din yung gagabay sa atin sa mga tatahakin po natin na hakbang sa paglilingkod natin sa Panginoon. ここで私は本当に自分が自信がなくても自分ができないと思っても、それは全てが本当に神様が共にいてくださって一個一個を神様が助けてくださるんだということを実感することができました。 And ayun po, sa mga gusto ko rin po talaga magpasalamat sa lahat po ng mga tao na ginamit po ni Lord para po ma-overcome ko lahat yun. Siyempre po, especially po talaga yung Weta 1K, tapos yung FCF family and Potagawa family and Punato Brothers. And siyempre po yung mga young people po na nakita ko po kasi sa kanila, yung mga young people po talaga parang naging sila sa akin, parang mga kapatid ko na kapag nakikita ko po sila na nag-grow sa Panginoon, is parang achievement na rin po para sa akin. 私はだからまずはウェザワンティーという聖書の家族の家族、そして FCF の家族、そして二川教会の家族、船戸の兄弟の家族、そしてヤング若い子供たちの若いユースの人たちが本当に神様によって変えられている聖書しているところを見て、僕自身もすごく励みになりました。 Kaya sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon kasi yung goal ko lang po talaga yung pagpunta ko dito sa Japan. Siyempre kaya typical na OFW, mag-a-abroad, mag-iipon ng pera para makatulong sa family and patuloy para makapagnegosyo. Pero hindi lang po pala yun yung plano sa akin ng Panginoon. Yung plano po pala talaga ng Panginoon is makilala ko po siya dito po sa Japan. 私が日本に来た時にはですね、もう自分の目的は一般的な出稼ぎとして日本に来てお金を貯めてフィリピンに戻ったらビジネスをするだけの
目的で日本に来たんですけれども、神様はそれもっと以上のことをしてくださったんですね。本当にまさか神様に出会い、本当に神様とこんな関係になること、それが神様のご計画だったということを嬉しく思います。So, ang dami ko pong natutunan dito sa Japan. Ang dami pong pinarealize sa akin ni Lord. Ang dami pong binago sa akin ni Lord. Kaya sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon at sa mga tao po talaga na hindi nagsawa na magpaalala sa akin kung gaano kabuti si Lord at sa mga tao na nagpakita sa akin kung paano po maglingkod ang isang tunay na lingkod ng Panginoon. 本当に神様たくさんの人を用いて、たくさんの方々の人生を用いて、僕を本当に神様を思いすること、神様に本当にどうやって訂正するか、神様とのいろんなことに対応するか、神様がいろんなことを本当に多くの人を使って助けてくださったんですね。Amen. So, although uwi na po ako this coming Tuesday, alam ko po na lahat po ng tinuro sa akin ni Lord dito at lahat po ng mga natutunan ko dito is magagamit ko po siya pag uwi ng Pilipinas at lahat po ng mga fellowship and relationship po na nabuo ko po dito sa bansang Japan is hindi ko po siya makakalimutan at mananatili po siya sa puso't isip ko po. そうですね、私はフィリピンに帰りますけれども、ここで私が出会った一人とフェローシップ、神様との本当に祝福された時間、成長の時間、すべてが神様が僕がフィリピンに帰っても用いてくださることを信じます。So, kaya po tayo po bilang isang lingkod ng Panginoon, huwag po tayong matakot sa mga kahinaan po natin at ibigay po natin sa Panginoon. Huwag po tayong matakot, mag-say yes po sa pinapagawa sa atin ng Panginoon. Kasi even, sabi ko nga po kanina na even ito yung kahinaan mo, doon maipapakita kung gaano kabuti si Lord, kung gaano ka-powerful ang ating Panginoon. Na kahit sa mga kahinaan natin, kahit sa mga kinakatakutan natin, is siya yung magpo-provide sa atin ng lakas ng loob at siya yung magpo-provide sa atin ng confidence para malampasan yung mga weakness natin na yun and yung mga fear natin. だから皆さんにもお伝えしたいのが、どんなに怖くても、どんなに自分ができないと思っても、どんなに何か自分だって絶対にそんなの不可能だと思うことがあっても、神様にあっては全てが可能なんです。神様にあっては皆さんができないと思ってたことは、神様はそれ以上の力を、そのやり方を全てやれる方法さえも、道も神様がしてくださるので、どうか皆さんには恐れないでくださいと。本当に神様が強くしてくださるのですと。Isa rin po sa natutunan ko is wag po tayong dumipende po sa mga bagay na kaya natin gawin. Wag po dumipende po tayo kay Lord kasi si Lord po wala po siyang bagay na hindi kayang gawin. Kahit na yung tingin mo hindi mo kayang baguhin sa sarili mo, kayang gawin ni Lord yan. Kayang baguhin ni Lord kung magpapasakot lang po tayo sa Panginoon. そしておイエスは皆さん、誰にも頼らないでください。人に頼らないで、自分に頼らないで、本当に何も不可能な時こそ、何もできないどうしようもない時こそ、神様に頼るんです。神様に頼った時こそ、本当に神様が何でもできる方だってことを証明できるからなので、どうか皆さんもなる時、弱い時こそ神様に頼ることを覚えてください。So, ayun po, wala na po ako ibang masabi. So, gusto ko na po talaga magpasalamat po sa mga tao po talaga na ginamit ni Lord para sa akin. At syempre po kay Lord na grabe po yung guide na nakuha ko sa mga tao na ginamit niya para i-guide ako mula po since 2019 hanggang ngayong 2026 na patuloy pa rin po na nagiging inspiration po sa akin talaga. そして本当にもう言うことはもうこれでおしまいですけど、2019年から日本に来て本当に神様が素晴らしくいろんな方々を用いて、いろんな時を用いて、本当に僕を導いてくださったこと、すべて神様に、イエス様に感謝をしてます。Amen. So, maraming salamat po ulit sa bawat isa. Hindi ko na po kayo maisa-isa. And alam ko po na patuloy po tayo nagagamitin pa rin po ang bawat isa sa gawain ng Panginoon. 一人一人の名前は言えませんけど、本当にイエス様にあって一人一人が神様の栄光のために用いられることを信じます。Yun lang po, tigal-tigal ng glory. すべての栄光を神様に返しますね。
할렐루야. Hallelujah. ねえ、アルバート兄弟の証、とにかくたくさんのことを教えられます、励まされます。本当に私たちは諦めないで、本当にイエス様に頼って、イエス様はそういう素晴らしい、できる方であるということを思います。So sabi nga, salamat po sa napakabuting, napakagandang testimony po ni Brother Albert na huwag tayo mag-give up. Ano man ang sitwasyon, may magagawa ang Panginoon. 今日もメッセージで本当にこう人に頼るのではないという、イエス様に頼るということを少し語るかもしれませんが、本当に人に頼るのではなくて、この天と地を作られた誠の神様に頼ったらば、本当に私たちのクリスチャン人生祝福されて、イエス様が生きておられるという生きたからだと、本当に今日アルバート兄弟の証を聞いて人に教えられました。 Kaya nga po ng testimony po ni Brother Albert po, dapat po natin talaga na magturo sa ating bawat isa na buhay ang Panginoon. Hindi po dapat tayo nagdedepende sa anumang form, anumang klase na meron tayo makita sa mundong ito. Ang ating mapapagdedependa lang ang ating Panginoon. Amen ですか？ Amen po ba tayo? Amen. 感謝します。お祈りします。そして本論に入 Pray り po ます。 tayo bago tayo mag-start po today. 主イエス様、 Father, 心からありがとうを感謝いたします。アルバート兄弟を本当にこの日本に送ってくださって、そしてこの日本でイエス様に出会って、彼の人生が変えられました。さらにアルバート君が帰っても、本当にイエス様の栄光のために用いられるようよろしくお願いいたします。本当にイエス様、感謝です。感謝です。別れは寂しいけれども、またいつか会えることを本当に期待して、このできるようよろしくお願いいたします。今日の御事を聞いて一人一人のうちに、私たちにも素晴らしいことをイエス様がしてくださるということを思います。試練はありますけれども、その試練には意味があって、私たちの成長のために、成熟したクリスチャンになるために、神の栄光を表すクリスチャンになるように、神を愛し、人を愛するバランスの取れたクリスチャンとなるよう、どうぞ今日一人一人のうちにあなたが働いてください。私自身も本当にイエス様、主イエス様どうぞあなたの栄光を表すことができるよう助けてくださるよう心からお願いいたします。今からの時間を助けてください。聖霊が御霊が導いていただいて、一人一人の心の中に素晴らしい恵みがいっぱい与えられるよう、来てよかったと今日感謝だとそれぞれが言えるよう、どうぞ通訳するナオミ姉妹を助け、語るこの姉妹を助け、聖霊の働きを見ることができるよう、聖霊の力をいただくことができるよう、よろしくお願いいたします。感謝です。感謝です。愛するイエス様の皆によって感謝してお祈りいたします。アメン。アメン。ハレルヤ。先週はヨエル書でこの恵まれましたけれども、荒野の本というカウマン夫人が書いたその中に、スポルジョンのイギリスのパウロの次にすごい説教をする人だということを有名な方ですけども、それをちょっと公開説教する前に、とteも恵まれたんでお話しさせていただきたいと思います。So gusto po ni Pastor Kedo i-share muna sa atin na isa po siyang sa isa pong book na libro na sinasabi po niya na
referring to Book of Joel, na isa rin po ito nakaka-bless na book daw sa Biblia, yung Book of Joel. カンマン夫人の中でスプルジョンの言ってるこのメッセージが出ていましたね。 Tapos, naka-refer din po si Kauman na woman daw siya na ministry na about kay Paul John. スプルジョン先生が確信を持って言ってますけれども、なぜ私はなぜ主の皆を呼ばないのか。神は私のそばにいるのに。 Sabi daw po nito ni Paul John, Hoy ikaw, sarili niya. Bakit hindi mo tawagin ang Panginoon? Bakit hindi mo siya tawagin ngayon? Nandiyan lang siya sa tabi mo. 私のかすかな呼び声もさえも聞いてくださる。痛々しい弱いその呼び声も神は聞いてくださって、私はこの隣人のもとへなぜ走っていってしまうのかとスポルジョン先生が言ってますね。 Sabi ni Pastor Spurgeon na, how come na andyan siya sa tabi ko, lagi siya nandiyan para abangan lang yung sigaw ko, yung panalangin ko, umaga't gabi na ang Panginoon, nasa tabi ko lang. Pero bakit ako hindi sa kanya depende? Bakit ako mas umaasa pa ako sa mga ibang tao kaysa sa kanya? なぜ私は座って考えを巡らし計画を立てるのか。なぜ私はすぐに自分とその重荷を主に委ねないかですね。 Sabi daw niya, bakit hindi ako umaasa sa kanya? Bakit ako nagpaplano at nangunguna sa kanya? Bakit hindi ko muna inuuna ang nais ng Panginoon sa buhay ko? 直ちにまっすぐに走るのが最も良い走り方である。なぜ私はすぐに生きている神に柱になるかと。そう。 At sabi niya, bakit hindi na ako nag-straightforward sa Panginoon? Bakit hindi na ako sa kanya nagdepende agad? Alam ko naman na yung Panginoon lagi may nakahanda na para sa akin. どこか他の場所に救いを求めても、それは虚しいだけである。私を救うこともできない。そう。 Ako ay napakanina at ako ay walang magagawa. Ang sarili ko nga hindi ko kaya salbahin. そう。どこか他の場所に救いを求めても、それは虚しいだけであって、私を救うこともできないと言ってますね。さっき。 Kahit umasa ako sa anumang bagay sa mundong to, hindi ako dito kaya salbahin. しかし、誠の神様に行くとき、してください。しかし、誠の神に行くとき、救いが来る、助けてくださる。それは、神のこの尊い、そう、皆救われるべしという賛美もありますが、本当にこれを確かにするからですね。 At ang Panginoon, no, lagi siyang nariyan talaga na ang nais ng Panginoon, anumang klaseng tao ka, anumang ikaw, galing, ang nais ng Panginoon, lahat tayo salbahin. そう。私は神を呼んだものか否か尋ねる必要はない。なぜなら、誰でもというこのフレーズは極めて包括的なものであるということですね。ひっくめること、包括、辞書で調べたら、ひっくめること、一つを人の合わせ、締めくくること。ちょっと、 At ang Panginoon po, no, when it comes sa mga tao na kanyang gusto tulungan, wala ko siyang pinipili. Ano man ka mang klase, ano ka mang galing, ang Panginoon lahat yon. Isa kayo. Isa tayo lahat na talagang mahal ng Panginoon para gusto tayong salbahin lahat. みんなと誰でもという言葉の中には、
皆さんも自分も入っている、皆さんと言いましたが、これはスポルジョンが言っていることですが、子供の中には自分もスポルジョンも入っている。それは神を呼ぶところの人、どんな人も、あらゆる人を意味しているからですね。 Tatandaan po natin no, na pag sabihin ng Panginoon na lahat po yan. Lahat ng taong tumatawag sa Kanya, nandito na rin ang Panginoon. アルボート兄弟もだんだんと初めは教会来るのが嫌だけど、なんでこんな疲れてるところに教会行くのかと、だんだんでもだんだんとイエス様のことが、聖霊が働いたんですよね。心開かれて、今は本当にこのジュースをいつも運んでくれて、感謝だなって私は思う時あります。ねえ。 Parang kayo na nga po yung testimony ni Brother Albert po, di ba? Na sabi niya, umpisa, nagpatago-tago pa siya, pag nag-invite sa kanya, patago-tago, pero nagtataka siya bakit yung mga tao nagsisimba, nag-Bible study, hanggang ngayon, no, tiga-tiga glory. Meron siya pa taga-bigay ng water every Sunday. だから私は御言葉の導きに従ってこのような大きい約束をなされた栄えある主を直ちに呼ぶのですとありますね。 Kaya nga sabi nga na lahat tayo, ano man ang sitwasyon, we can call on God. スポルジョン先生のようにどうぞ呼んでください。私はこのメッセージを与えられたから本当に呼んでいますね。イエス様、イエス様ってですね、そう、私の母も助けてくださいって家の中で朝早く、私が病気の時でしたかね、そう、お母さんが祈ってくださった。助けてくださいと言った時、イエス様は助けてくれますね。 Parang si Pastor Kenji, yung kanyang nanay ng bata daw po siya, natatandaan niya na laging sumisigaw, Lord Jesus, tulungan mo ako! Tulungan mo ako! At nakita ni Pastor Kenji kahit bata siya na talagang may Panginoon. 私の場合は下級であり、どうして救われるかを知りません。だがそれは私の仕事ではない。約束された方がこれを守る方法と手段だと思うと気づいたんですね。 At na-realize po natin na ang Panginoon po, hindi responsable po siya. Siya napaka-responsible. Na whenever sabi niya, tawagin mo ako, ibig sabihin, pag lang tinawag mo siya, makikinig siya. Hindi responsable ating Panginoon. Sabi niya, call on me and He will really answer. Napaka-responsible po ang ating Panginoon. 主の皆を求める者は皆誰でも救われるというんです。 And whoever calls upon Jesus will be saved. ヨエル書の2章32節を見て、私はヨエル書3章しかないんですけど、本当にこれを読んで励まされましたね。 Ang book of Joel, tatlo lang po siyang chapter, pero na-bless po si Pastor Kenjo. そう、下級とは、そう、火が急に燃え上がるという急なことだと言ってますね。非常に差し迫ったっていることだと言ってますね。 At dito po, no, yung situation po talaga ng dito rin po na talagang anytime na anumang klase, anumang pinaka-peak na palangoya, gagawin ko, gagawin ko, paano ko ito mag-solve? Lagi na rin ang Panginoon, mayroon siyang solution lagi. イエス様を呼んだら、イエス様がしてくださる。いろいろなことをするのは私たちの仕事ではありません。 Okay? Hindi po ating trabaho para maggulaw. Hindi po ating trabaho para talaga manguna sa Panginoon. Ang trabaho po natin, magtiwala tayo sa Kanya. Magdepende mo tayo sa Kanya. Ano po yung trabaho natin? Kailangan ating gawin kasi ayun po yung gusto ng Panginoon. Hindi tayo mamumuna sa Kanya. Maggambante. Tayo na umasa po sa Kanya. 私は主のただその命令に従事に従ったらいいんですね。 At tayo po, ang trabaho po natin, magdepende sa Panginoon talaga lang at talagang sumunod lang tayo sa Kanya.
そう、アルバムト君にこの、ね、メッセージ、どうぞフィリピンに帰ってからも、イエス様とこう言ってですね、読んでいただきたいですね。大変な試練の時、きっとフィリピンに帰ってもありますよね。経験に生きる、本当にイエス様って方を敬っていく時、必ずそう迫害が試練があると聖書は言ってます。At gaya po natin, no, the more we follow Jesus, the more we follow sa Kanya, even na po ito, huwag tayong magtaka. Dahil talaga po na kapag tayo lalo naging malapit sa Panginoon, lagi po may kalaban din. May kalaban din talaga na meron siyang gustong ipa-feel sa'yo. Kaya normal lang po tayo magtaka kung may mga pagsubok, the more we're seeking after Jesus Christ. 私は彼を呼んで、私は彼を呼ぶ、主を呼ぶものを、そう呼んで、彼は私を救ってくださる。主は私を救ってくださる、助けてくださる、サポートしてくださる、すべての必要を必ず与えてくださいますね。Tiwala po tayo na ang Panginoon, whenever we call upon Him, tiniwala po ba tayo na He will listen, He will answer, and He will really save us. そう。ヨエル書のその先ほどのヨエル書2章28節に、先ほどは32節、主の皆を求めるものですけれども、ヨエル書2章28節には、こう聖書が言ってますね。主の名を呼ぶ者を主は救われるのです。その技によってではなく、信仰を持って主の皆を呼ぶ者に、そうイエス様が聞いてくださるんですね。And God is listening. God will listen to those people who are seeking His name. そうなんかちゃんぽんになって、私の思いと、スポールジョンの思いと、ちゃんぽんになっているところであって、皆さんちょっと戸惑っているかもしれませんが、どうぞ主の皆を、韓国へ行った時ですね、私が35歳の時に韓国に行った時は、貧しい韓国の人たち、聖書を持っているけども、当時は字も読めなかった人たちも多くいたんですね。でも、礼拝の中は喜びと感謝で溢れていて、一緒にいた僕先生たちがもうびっくりしたことを今でも忘れません。Tapos sana po ni Pastor Kenjo, nagpunta po siya sa church po ng Korea, pero yung mga tao daw po doon, marami pong no read, no write. Yung Korean na church doon na kahit hindi gano'n na talagang baga parang sikat na simbahan daw, pero yung mga tao doon, isang puso at talagang umaapaw yung kasiyahan. Kaya nakaka-bless po. 彼らすべてに主の霊が注がれるという驚くべき約束がなされています。Kasi ang nais ng Panginoon po sa atin, hindi lang tayo basta pupunta ng church lang na para bang part lang or pangpadami, no? Ang gusto po ng Panginoon sa bawat isa daw po, nakaupo ngayon dito, sa bawat isa lang dito, ang gusto ng Panginoon, we will be ready to accept the Holy Spirit. Dapat on tayo, dapat talagang ready tayo na mag-accept, isa-isa tayo na willing tayo mag-accept at mag-connect sa Panginoon. ヨエル書にもありますが、その後、その後、私はすべての人に私の霊を注ぐ。あなた方の息子や娘には預言し、そう、老人は夢を見る、青年は幻を見るという御言葉があります。And then, sabi nga rin dito sa Joel, din nakalagay daw talagang, and afterward, I will pour out my spirit on all people. Your sons and your daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young man and will speak visions. 私はもう老人ですからね、夢を見て、皆さんは本当にこの幻を見ていただいて、ビジョンを見ていただいて、本当に希望を持って、
イエス・キリストの中には、聖書が教える神は、私たちに本当に平安と喜びと感謝を、私たちの未来には希望があるということをこの朝知っていただきたいですね。And ang pangako ng Panginoon po na bawat isa, si Pastor Kenny matanda na raw siya. So matanda na siya, pero sa inyo, sa mga mas bata sa kanya, we have to hope. We have to hope na meron tayong Panginoon, na meron tayong kasiyahan, meron tayong lakas, meron tayong love, and we can dream of, we can really vision na talagang ang gagawin ng Panginoon sa buhay po natin. それでは先週は第5回目、その前は4回でしたが、今日は第6回目の、公開説教をしたいと思います。So ngayon, dako na po tayo sa Corinthians. Tuloy-tuloy tayo muna mag-aaral ng Corinthians. 私のために祈っていただきたいですね。聖霊に満ち溢れて、皆さんに霊的な素晴らしいご馳走を与えていく、本当にこの牧師となるよう祈っていただきたいですね。So, pag-pray niyo po si Pastor Kenny din po na bilang pastor talaga, na lagi lang talaga na kahit pastor po siya, inaamin po niya na talagang kailangan niya ng prayer niyo, kahit pastor siya, kailangan niya talaga na ipag-pray niyo siya talaga na umaapaw, na walang halong anuman yung kanyang pag-preach daw po, na tulungan siya ng Panginoon para maibahagi niya ang nais ng Panginoon lamang ngayong araw ito. この朝はコリント第一の2章1節から9節を読んで皆さんと一緒に学んでいきたいと思います。So ngayon po sabay-sabay po yung pag-aaralan. Kung meron tayong Biblia, sa Corinthians po tayo, chapter 2, verse 1 po tayo hanggang 9, no? So buksan po natin Biblia sa mga taga-Corinto, verse 2 po. Chapter 2 po. ですか？さて兄弟たち、私はあなた方のところに行ったとき、私は優れた言葉を、優れた知恵を用いて神の証を述べ伝えることはしませんでしたと言ってますね。So verse 1, mga kapatid, nang pumunta ako dyan para sa ibahayag ang hiling ng plano ng Diyos, hindi ako gumamit ng malalim na pananalita o karunungan. パウロは第2回伝道旅行中にコリントを初めて訪問したことに触れていますけれども、ペトロはこの時、ごめんなさい、パウロはこの時、教会を設立しましたね。Dito po, unang-unang pagpunta pa lang po dito ni Paulo, dito po sa Corinthians, para po magtayo ng church. コリントへ行く時は、その当時は、このパウロはですね、あなた方のところに行ったときは、私は弱く、恐れ、おののいていたと正直に言ってますね。Sabi nga niya na totoo lang, no, talagang dati inaamin po ni Paulo na talagang takot siya, no? Takot siya, medyo duwag daw po siya that time, kung tutuusin. パウロは知的な議論をすることもできました。しかしパウロは聖霊の導きによってイエス・キリストの単純な教えを伝えたんですね。At dito po, no, sa kanya pong desire na magtayo ng church sa verse 2, sapagkat ipinasya ko na wala akong ipangaral sa inyo, kundi si Jesus Cristo lamang. At ang kanyang pagkapako sa krus, pumunta ako dyan na may kahinaan at nanginginig pa sa takot. どうぞ皆さんの言葉が下手だと思っても、そう、私たちもパウロに倣って単純なものを続けるべきですね。本当に正しい言葉でも聖霊が働いたならば救われるんですね。イエス様を信じるんですね。十字架が分かるんですね。イエス様がよみがえられたことが分かるんですよね。なんと素晴らしいことでしょう。 Kaya nga po sa buhay po ni Paulo, hindi po siya eloquente, hindi po siya magaling masalita, hindi po talaga siya confident. Sabi nga po, takot talaga siya.
Pero napatunayan mo sa buhay niya na hindi na kailangan ng gano'n anumang aspeto, kundi ang kailangan lang niya magpapuspos ng Holy Spirit, ng Espiritu Santo, at ang Panginoon na ang Espiritu na ang gagalaw para sa mga tao na kinakausap niya. そう2章1節から5節を開いていただきたいんですが、 Parang sa Corinthians chapter 2 verse 1 tayo hanggang 5. なぜなら私はあなた方の間でイエス・キリスト、すなわち十字架につけられた方の他は何も知らないことに決心したのですと。 Sabi nga po dito, no, na for I resolved to know nothing what I was with you except Jesus Christ and Him crucified. そう素晴らしいですね、このパウロの言葉。それほどイエス様って方、パウロがすごい、確かガブリエルの門下生でしたかね、すごいもう当時のパウロはすごい優秀でありましたね。聖書を全部丸暗記してましたよ、旧約聖書。信じられませんね。そう。 Dito po, no, nakakabigla po talaga na talagang si Paulo po, sikat po siya, di ba, na persecutor. Pero ganun po siya, alam niya rin yung law, no, nababasa pa kanyang buong Biblia. Pero dito po, very clear no, na wala siyang gustong ipangaral talaga, kundi si Kristo at yung kanyang pagpako sa krus lamang. パウロはコリントの教会に、私はイエス・キリスト、しかも十字架につけられたキリスト以外は、このことはあなた方の間では何も知ることのないと決心したと言ってますね。 At sabi nga, yung nga niya talaga dito na piniforce niya, na talaga ini-emphasize niya, sapagkat ipinasya ko, kung baga talagang hindi lang basta natural, no? Ipinasya ko, talagang, very intentional, sapagkat ipinasya ko, na wala akong ipangangaral sa inyo, kundi si Yesu Cristo lamang, at ang kanyang pagpako sa krus. そう。この知るというこの意味はですね、本当に、知的に分かるという意味ではなくて、人格的に深くという意味でありますね。 Kasi dito po, baliwala kay Paulo na magturo siya na about the knowledge. Baliwala kung magbibigay siya, sige, memorize mo to. Baliwala kay Paulo na makilala mo si Jesus as a parang tao lang, na parang Panginoon lang na dito. Ang kay Paulo, gusto niya makonect sa inyo ngayon. I-connect mo ngayon na merong Panginoon. Minamatay sa cross. Gusto niya, ang totoong baguhin ka niya sa pagkakilala mo kay Kristo. Gusto niya magkaroon ng connection, relasyon sa Panginoon. 聖書では夫婦になることをこの知るという意味でそのことが表現しているですね。夫婦のような。 At dito po, no, nakakatuwa po yung sa Bible verse daw ito, kapag sa mga dating translation daw, yung makilala si Kristo, yung malamang na ipakilala ko si Kristo, yung pagkakilala daw ng word daw ito, yung parang fufu, ang gusto ng relasyon ni Jesus, para mag-asawa. Di ba yung asawa mo, kilala mo na? Ganun daw, ganun kakilala daw, ganun pagkakilala ang gusto ni Paulo at pinamagin niya na gusto ko, sa salita ko sa paggawa ko ngayon, magkakaroon ka ng talagang relasyon na parang mag-asawa na sobra kayong close with Jesus Christ. そう。それは人格的に深く相手を知って相交わっていくことなんですね。外側からの観察ではなくて、その内側から入って相手を深く関わり合っていくことなんですね。 At dito po mga inulit lang ni Pastor Kenjo na ang gusto ng Panginoon at ni Paulo na punta sa Corinthian ay hindi lamang knowledge. Hindi lamang talaga na mga sa utak lamang na may walang mawawala mo. Ang gusto niya, makilala mo ngayong kapatid, sino ba si Kristo na matay sa'yo? Sino ba si Kristo muna? そしてこの決心は、そう、
決心とは、キリストの証人となる十字架の目撃者となるということなんですよね。At sa buhay natin, the more makilala si Jesus, we want to show, hindi para magyabang So, the more makilala mo si Jesus kasi, ang next reaction natin ay sa ating buhay, we can apply na. And we can show to other people na kahit sino man anong angulo na buhay ang Panginoon. At para lalo mapupuli ng Panginoon sa buhay natin. その決心とは、伝道者として知識の深さとか、情にあふれる話とか、受け入れやすいということですけれども、イエス様はそうではなくて、証人として、イエス・キリストの証人として見たまま、そのままを語るということが大切なんですね。At dito rin si Paulo, siguro nagkaroon siya ng temptation na, syempre pag gusto mo kasi i-win yung tao, pag gusto mo kasi i-win yung tao, minsan parang gusto mo maging emotional ka, gusto mo lang ibibigay na lang yung gusto ng tao, gusto mo lang siya i-feed yung masaya siya, gusto mo lang i-feed na para bang malambot lang, pero hindi ang talagang totoong pag-preach o pag talagang ang intention ni si Paulo po ay maging bold enough, talagang hindi pagandahan ng salita, hindi lamang masarap sa pakinggan sa tenga, kung talagang totoo, the truth, katotohanan, na may Panginoon Hesus na namatay para sa iyo. そう。皆さん、イエス様のことは、イエス様だけを頼らないとわからないですね。At ang relasyon sa Panginoon po sa atin ay hindi mo nakabase sa anumang tao sa paligid mo, sa pamilya mo, asawa mo, anuman, At talagang relasyon sa Panginoon, masasubukan mo lang siya na siya ay buhay kapag natuto ka talaga sa Kanya, laging makadepende ka sa Kanya. 私も父なる神様を清めてください。子なるイエス様、私を清めてください。聖霊様、御霊よ、私を導いて清めてくださいと、パウロ先生のように祈る時があります。Kahit si Pastor Kenjo, isa siyang pastor, pero he has to pray, Panginoon, umaasa ako sa iyo, pakalinisin mo ako. Panginoon, umaasa ako sa iyo, tutulungan mo ako. Na Panginoon, na kay Pastor Kenjo din, and every day in his life, he has no choice. Basta lang magdepende lamang sa Panginoon si Kristo. 2章4節をどうぞよろしくお願いします。The 1 Corinthians chapter 2 verse 4 po tayo. そして私の言葉と私の宣教とは説得力のある知恵の言葉によって行われたものではなく、御霊と道からの現れです。Amen. The verse 4 pabasahin po natin. At nang mangaral ako sa inyo, hindi ako gumamit ng matamis o na pananalita batay sa karunungan ng tao para kumbinsihin kayo. Sa halip, pinatunayan ng Espiritu ang aking pangangaral sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. パウロが確信は才能と知恵にあったのではなく、聖霊が彼を助け導いておられたんですね。At napakaganda po ng testimony po ni Paulo na sinasabi po niya na nangaral nga siya. At totoo naging successful po siya. Marami po mga tao na naniwala kay Jesus. Pero ang testimony po siya na nangaral lamang siya na hindi gumamit ng anumang magtamis sa panalita para sa kalunang tao, kundi kumbisahin lamang ang tao. Kundi paglayan lamang na ang Espiritu Santo ang naggabay sa kanya at nagbago sa mga tao at nanguso sa mga tao yun. 私も豊橋に44年前、新城にいたとき、田舎に住んでいましたが、深めにこぎ出すということで、豊橋に44年前に宣教にやってまいりました。Ako po, tatandaan ko na naggaling po ako sa Shinshiro. Kung tutuusin, hindi ko talaga po kalooban na magpunta ako ng Toyohashi 44 years ago. そう、その時、聖霊は働いていましたね。お米を知らない人を持ってきたり、お金も会ったこともない人を持ってきたり、ミスタードーナツを持ってきたり、
とにかく教会らしくない改革の教会3万5千円の美容室を借りて、そして始めたそのまた写真を見せてありますが、本当にね、そこを通った人はその賛美の声を聞いて教会に来たかと思いますよ。Tapos, ang testimony ni Pastor Kenjo, 44 years ago, nag-umpisa po siya sa 3 dapat at kalahati na isang doon na parlor shop. Na parang nasira na yung parlor shop na yun, hindi siya nag-parlor, pero hindi na yung parlor shop na yun para gawin na church. Eh talagang ganun nakaliit yun. At talagang pagtingin mo hindi siya church, pero it was a church like si Pastor Kenjo. At ang testimony po niya, kahit konti lang yung tao, kahit wala pang tao, kasi kakaumpisa pa lang niya, may nabibigay ng bigas, hindi ba niya kailan, may nabibigay ng pera, mayroon pang Dunkin' Donuts, na nagbigay ng pasalubong. So, at may tao rin dumating doon lang, na sabi, may narinig ako kumakanta kumakanta dyan. Ano ba yan? Na nagpunta sa church. パウロはまた聖書に関して徹底的に教育を受けていましたね。さっきも話しましたが、ハイレベルの教育を学んだ方が、そう、本当にダマスコでイエス様に出会ってからは、何も知らないと、誇るものは知らないだけだと、何を知らないとこう決心して、そして彼は聖霊に頼ることが、聖霊の働きにこの信頼するなら、効果的な宣教をすることができると、確信が与えられたんですね。At dito po na we can learn from Paulo. Si Paulo po, kung alam niyo po, isa po siyang siyempre mayaman. Isa po siyang mataas ang pinag-aralan. Sabi nga halos memorize pa niya yung Bible eh. So kung tutuusin, kung magiging preacher siya, he can boast, he could have boast. Pwede siya magsabi na, ito pinag-aralan ko eh. Ito ako nakakilala mo yan eh. Pwede yung paraan para makilala mo Panginoon. Ito yung way. Ang dami niya pwedeng i-offer sa mga tao na pwede pa ipagyabang naman talaga. Kasi meron talaga siyang pagkayabang. Pero makabaligtaran na niya ginagawa. Hindi niya pinagyabang kahit isa doon. Kahit isa hindi naman nilabas yun. Ang sinasabi nga niya, kailangan niya nag-editional ako na kailangan hindi itong mga bagay na meron ako, hindi bagay pinag-aralan ko, hindi yung pinagyamanan ko, hindi anong meron ako, kundi ngayon ang kailangan ko ipabahagi sa mga taong to ay isa lamang na si Jesu Cristo ay buhay. Si Jesu Cristo mahal sila. Yung ayun lang at wala ng iba. Enough na kay Paulo na ibabahagi niya yun dahil alam niya kapag ibabahagi niya si Jesu Cristo, ang Panginoon ang mag-work sa taong yun. At inuna yung enough na sa kanya. もちろん、このしっかりを学んで準備することも怠ってはいけませんけれども、 Pero syempre, no, hindi ibig sabihin naman na ikaw nang bahala, tamad-tamad. Hindi man po ganun tamad din. Pero talagang very intentional siya. He was really sure, ano ba, nagtatak na kayo ngayon dito? Ano bang purpose ko ngayon dito? Ito lang, para ipakilala ko sa Jesu Cristo. 勤勉で怠らず、勤勉で怠らず、礼にも一緒に使いなさいという言葉も私を言って、本当に説教の準備も、そしていろんな、草取りもいっぱいあるからね。そう。勉強していて眠たくなると必ず外に出て行って草を取ったりいろいろ奉仕をする、そういう喜びも与えられました。 So, pero yung ibig sabihin niya, hindi naman para maging tamad. Pwede ka pa rin mag-aral, syempre, para sa lalo mo siya magamit nyo. Pwede ka pang lalo mag-strive para talagang lalo mo makipagkalala ng Panginoon. Ibig sabihin niya, okay, mag-aral ha. Pero sabi ni Pastor, na yun, pero huwag mo kakalimutan yung pinaka-core. Pagka na doon. At si Pastor, busy nga siya, nagdamag pa nga siya, marami siyang ginagawa. Pero still, he really still tried to prepare pagka ito pong message po niya. Hindi siya taga-tamad pa rin, no?そう。2章7節を見ていただきたいですが、 So, dahil po tayo ngayon sa 1 Corinthians chapter 2, verse 7 po tayo. そう。私たちの語るのは隠された奥に秘密としての神の知恵であって、それは神が私たちの栄光のために世界の始まる前からあらかじめ定められたものなんです。
Amen. Verse 7, babasahin ko po, no? Sa halip, ang karunungan sinasabi ko ay ang hiwaga ng Diyos na kanyang inilihim noon. Ito tinalaga niya para sa ating kaluwalhatian bago pa man niya likhain ang mundo. 奥義のうちにある隠された神の知恵は、すべての人への神様の救いのプレゼントですね、提供でしたね。 At alam niyo po ba ngayon, kung meron po kayo naranasan na, ay, na-bless ako ngayon, ay, meron ako natutunan agad sa Panginoon. Lahat po ng mga learning niyo ngayon yan, nung una pa lang kayo panganak, nung dati pa lang niya yan, lahat nakalakad na yan, nakaplan na yan sa Panginoon. イエス様がよみがえられた時に明瞭になりましたね。はっきりしましたね。イエス様がよみがえられた時。そう。 Sa halip, ang karunungan sinasabi ko ay hiwaga ng Diyos na kanyang inilihim noon, ito itinaga na niya para sa ating kaluwalhatian bago pa man niya likhain ang mundo. Nakahanda na po lahat ng ating pong malalearn na katotohanan. イエス様の復活は、イエス様には本当に罪や死を支配する力があるんですね。 At talaga po, no, ang Panginoon po, ang pagkamatay ni Kristo ay talagang napaka-powerful niya na kaya po tayo talagang kapakalinis again sa ating mga kadumihan at ating mga kasalanan. 墓の中にいと低く葬られた Nasa libing nga, 我が主 namatay ang aking Panginoon, よみ para sa に akin, 帰 pero り nabuhay siya 死と悪魔に勝ち at nanalo し siya bilang 君こ Panginoon. そ勝利の主な Tayo sure, tayo 君 victorious. こそ誠の主 Ang な ating victorious na Panginoon siya お lamang. よ Puri ng イエ Panginoon. スを Purihin si Jesus. 我らの神 Purihin natin ang ating Panginoon Hesus を Kristo. 歌う予定ではありませんでしたが、つい、様の Wala akong が balak kumanta dapat, pero napakanta ako. 当然のことですけども、拒んだ方は拒んだり無視したり逆らってる人にはこのことが本当に分かりませんですね。 Kayo, 本当にそうマクダラのマリアのように従順に従うとき、本当の本物の信仰を与えられるんですね。 kaya nakakaawa po, no, kung meron po tayong mga kamag-anak, mga kapatid, no, katrabaho, kahit kung sino pa rin na talagang biyaya lamang kung ngayon dito tayo ngayon eh. So, yung mga tao talaga po na they still don't know, they still don't really understand the life, or meron pa talagang mga tao na mas gusto pa nilang iba sa Panginoon, nakakaawa po sila. Tandaan po natin sa si Maria Magdalena na isa pang babaeng madumi na tinatawag. Pero siya yung eager, talagang lumapit sa Kristo. Talagang ang Panginoon talaga, tinanggap pa rin siya. Ganun po, ang Panginoon, napakapahal po natin talaga tayo nakakilala sa Panginoon. 一章9節はこれを読んで終わりたいと思いますが、続きはまた来週にしようと思ってますが、 Last na po ito sa 一 verse 章 9. 9節を Basahin po natin. 祈りながら、 Basahin po natin 1 Corinthians chapter 2, verse 9 po. まさしく聖書に書いてある通りです。目が見たことのないもの、耳が聞いたことのないもの、そして人の心に思い浮かんだことのないもの、神を愛する者のために、神を愛する者のために、神を備えてくださった者は、皆、そうである。皆、アーメンであると、バイブルの神は言ってますね。 Ito po, no, ganito nga ang sinasabi sa kasulatan. Wala pang mga matang nakakita, wala rin mga taingang nakarinig, at wala pang taong nakaisip sa mga bagay na inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya. Amen. Amen. お祈りしましょう。 Magsamasa po tayo, let's all depend on God. それぞれ違った御言葉が皆さんの中に入ったと思います。 Mag-pray po 聖書 tayo いろんなことを教えてくだ sa さいます。 Kanya-Kanyang salita.
sa 私た kanya-kanyang ちを愛しているイエ lingwahe. ス様、 Isa lamang ating 私たちを Panginoon. 愛しているイエス様、 Mahal po tayo ng Panginoon. 十字架にかかって At 死んだ binigay niya po ang kanyang イ buhay エス様、 para po sa atin sa cross. 最後まで、 Hanggang 最 sa 後ま huli, でこの方を hindi po 愛し tayo giniba pa ng Panginoon. て進んでいきまし Kaya ょう。 hanggang muli sa buhay po natin, never give up po 愛 tayo. するイエス様、今日一人一人の中に働いてく Pagsilbi だ sa さい。 Panginoon. Let's コ all リ pray ント po. は一の手紙2章9節の御言葉、愛する者のために、本当に私たちが心に浮かんだことのないもの、おーイエス様、どうぞ一人一人に素晴らしい恵みを、皆さんの家族の中に、まだ信じてない人たちの上に、素晴らしい宮の御救いを表してくださるよう、どうぞ大胆に御言葉を、御言葉には魂を救う力があります。どうぞ一人一人が導いてください。パウロは神の恵みによって自分はこうなったと言っています。すべては神の恵みです。心ものはありません。神が私たちにしてくださったのです。私たちが自分の力でなったんではない。ああ、イエス様一人一人に素晴らしい恵みをこの朝も注いでください。イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ。ありがとうございます。続いてハレルヤマーチをとって思います。お願いします。お願いします。お読みさせていただきます。ハレルヤ、イエス様、あなたが、今日、日本に来ていてくださってありがとうございます。イエス様、本当にあなたがこの1週間を守ってください。また、イエス様、それぞれ使わせている中において、イエス様、あなたの御子がしていくことができますように、よろしくお願いいたします。あなたがまた、与えてくださっている中から、一番あなたにお捧げして、その献金もあなたのご用のために導いてくださいますように、よろしくお願いいたします。イエス様、また本当にあなたのことをイメージしてないようにというありましたが、本当にイエス様、日々、どこにおいても、会社の中において、学校の中、またそれぞれ言葉において、イエス様、あなたの雪かきもできますように、どうぞ助けてくださいますように、よろしくお願いいたします。イエス様、この時も感謝します。イエス様の名前によってお願いいたします。アーメン。私は最後、表演を賛美します。
主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の交わりが今日出席されたすべての方々の上に、とこしえまで豊かにありますように。アーメン。お座りください。